Ripuychej, ripuychej, mana munaykuchu kaypi evangelistastaqa. Ripuychis, ripuychis, amapuni kaypi kaychashu. Mana munaykuchu ni imata noqaykuqa. Ripuychis evangelistas kaymanta apuray chinkaychej. Nina jap'ichiychej, kanayasunchej wasinta, kanayasunchej. Yunapis chinkachina kachu. Cirilito hampiykamuy, waway, hampi, hampi, khanayasun noqa. Mamay, mamay, imajtin chejnikuwanchej kaypi runas chay jinatapuni chejnikuwanchej, ancha malos kanku kay runasqa, mamay. Mana waway, mana chejnikuwanchis. Ajinatapuni runaqa parlakuwanchis, mana chejnikuwanchischu waway. Hamuy kaypi Dioswan parlakusunchis waway, hamuy. Ya mamay, entonces orakuna ari. Gracias, Señor. Kay problemasqa mana qhasichu, chay kallpachawan Dios tatay. Astawan qanman qayllaykamunaypaj. Chay problema kajtin qanman astawan k'askakuyki, Señor. Mañakuyki, Señor, cuidakunawaykuta. Jinata nispa k'umiyakamuyku, ajina kachun. Mamay, mamay, chay runas ripunku enterunku, mana kanñachu ni pipis chay Dioswan parlakojtiykeqa. Arí waway, haku hawaman lluqsina, kay ukhupiqa mana allinchu kashan, peligropi kashanchik. Cirilito hamuy kayninta, waqtata ruphachikuwaj chay brasa chaypi kashan, nina k'ajashan, chay khanasqanku nina k'ajashan, ama chimpankichu. Doña Gertrudis, ripullaychaqña, asma aswiyan mana wañuchisunkichischu, ripuychis kaymanta. Kay llaqtapi runasqa ajina saqrapuni kanku, chejninkupuni kaypi evangeliostaqa mana rikhuyta munankuchu. Noqa antes más bien nisayki, ripuwajpuni usqhayllata. Ay caballero, mana noqa ripusaqchu. Astawanpis Tata Diospaj qhelqanmanta sut'inchasaj. Entonces manapunichu ripuyta munan doña Gertrudis? Noqa pero willasayki, noqa khuyakuyniyuq kani, chaynejta willarisayki noqa. Arí caballero, pero noqaqa Tata Dios qhelqanmanta willaytapuni munani kay llaqtapi runasmanqa, imaraykuchus qhepa tiempomanqa peligro hamunqa, chayrayku willaytapuni munashani, mana ripusaqchu noqaqa kaypi quedakusaq. Paykuna salvakunankupaj willayta munanipuni noqaqa, imaraykuchus kayqa kay runas chejnikun chayqa mana imapis. Qhepa tiempoman aswan peligro hamunqa, chayrajma almay cuerpota wañuchij hamunqa ari. Chaywanpis astawan Tata Diosman k'askaykuni noqa chay problema nejtaqa, kusikuni problema kajtinqa. Rijchariy hermanoy, kanka qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchaj qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ch'ampaykuna. Allin p'unchay hermana Inocencia, mayta ñachu wakisqaña kashanki kay devocionalta ruwanapaj. Allin p'unchay hermano Benin. Arí, listoña kashani. Mayqenmanta yacharikusunri? Hermana Inocencia, kunan diaqa yacharikusunchaj kay ñawpaj kaj carta Pedroman, tawa kaj t'aqa kajpi 12 sillayninpi chaymanta yacharikusunchaj. Unasqa hermanos niy, ama t'ukuychischu nina lawraypi hina ñak'arichisqa kasqaykichejmanta manapis chay hamunanta yuyawajchischu hina. Hermana Inocencia, chay hermana Gertrudista chay hinatapuni runasqa amulasearqanku mana rikhuyta munaykuchu qanqa hermana kanki nispa. Chay hinata, pero kay hermana Gertrudistajri mana payqa kasusearqachu, payqa astawanpis Tata Diospi confiakusharqa, chay paypata hatun yanapa paypaj karqa. Arí hermano Benigno, imaraykuchus hermana Gertrudisqa mana payqa manchachikusharqachu. Problema kajtinpis, chejnikojtinpis, mana manchachikusharqachu, payqa nisharqa astawan ayudawan chay problemasqa yanapawan noqataqa Diosman k'askaykunaypaj nispa pay nisharqa. Munasqa wawqey, munasqa panay, qanta tapurisqayki. Munawaqchu qan sapa p'unchay hatun ch'ampaykuna qampaq kananta? Manachari tukuy yachanchej hatuchaj ch'ampaykunaqa wañuyman ima chayachiwasqanchejta. Chaywanpis Señor Jesucristopi creesqanchirayku mana mancharinanchejchu kashan hatuchaj ch'ampaykuna qhatirinawanchejta. Tata Diosqa wakin kutipi saqen hatuchaj ch'ampaykuna kawsayninchikman hamuqta, imaraykuchus ch'ampaykuna kajtin noqanchik astawan Diospi atinikunchik, ajinamantataq reparanchik Diosqa noqanchikwanpuni kasqanta. Jinamanta sumaq saphinchasqa hina kayta yachaqakusunchik Jesucristopi creesqanchikpi tukuy laya ch'ampaykunata atipananchikpaq. Uj sumaq yachaysapa runa nisqa sichus kapuwanman atiy ch'ampaykunata hark'anapaq chayqa mana ni uj runallatapis tukuy ch'ampaykunamanta hark'aymanchu. Hark'aymanchu chayqa imaynapitaq chay runa yachanman Diospi atinikuytari nispa. Ari, Diospi creeqkuna kajtinchikpis ch'ampaykunaqa qhatiriwasunpuni. Ajinamanta noqanchik yachaqakunchik Diospi atinikuyta, yachaqakunchiktaq imaynatachus ch'ampaykunata atipayta. Chayrayku ch'ampaykuna kawsayniykipi rikhurejtin ama q'inaqakuychu, chay kashan astawan wiñanaykipaq. Kawsayninchikpi ch'ampaykuna kashajtinqa Diospi sumaqta atinikuna chayta atipananchikpaq. Hermana Inocencia, listoñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listoña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchaq kay ñawpaqkaq carta Pedroman tawakaq t'aqapi 12 chillayninpi. Munasqa hermanos, ama t'ukuychejchu nina lawraypi hina ñak'arichisqa kasqaykichejmanta manapis chay yuyawaqchejchu hina. Noqañata yacharikusaq. Munasqa hermanos, ama t'ukuychikchu nina lawraypi hina ñak'arichisqa kasqaykichikmanta manapis chay hamunanta yuyawaqchikchu hina. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunan takirikusunchik kay q'umir minaryumanta 73 yupayninpi. Cristo waqaychawan paypi confiani, noqawan pay kashan maypipis kajpi atinenqa, hatun wiñay wiñaypaqtan. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.